Bonsoir les enfants. L'histoire d'aujourd'hui s'intitule Au pays des merlinguettes. Détendez-vous, relaxez-vous, fermez les yeux et écoutez. Au pays des merlinguettes. Au pays des merlinguettes, les fleurs sont immenses, multicolores, envahissantes, odorantes, superbes. Les arbres donnent des fruits pulpeux, gorgés de jus délicieux, de nectar succulent, un vrai régal. Vraiment, au pays des merlinguettes, il y a des animaux tout partout. Des grands, des marrons, des noirs, des bleus, des blancs, des petits, des poilus, des touffus, des minuscules, des gentils, des tendres, des grognons, des volants. La vie est un paradis au pays des merlinguettes et ses habitants sont les plus heureux du monde. Mais depuis quelques jours, les fleurs penchent la tête, les animaux ne courent plus, les arbres perdent leurs feuilles et leurs fruits restent verts. Au pays des merlinguettes, désormais, Madalena est inquiète. Qui peut donc causer une telle peine dans ce pays pour que la vie en soit à ce point désolée? Madalena est une fille qui aime croquer les fruits à pleines dents, qui cueille d'énormes bouquets parfumés pour sa maman et fait la course avec les chiens blancs. Madalena est douce, curieuse, maligne et aime la nature qui l'entoure. Et elle sait combien la vie au pays des merlinguettes est appréciable. Madalena est la fille de Zora et de Huberto, la reine et le roi du pays des merlinguettes. Madalena est une petite princesse heureuse, mais aujourd'hui, elle veut sauver son royaume de la tristesse qui l'envahit. Elle ne voit pas d'autre solution que d'appeler Irimé, sa douce marraine. Irimé, la fée qui veille sur elle avec tant de félicité. Irimé, ma douce marraine, descends vers les merlinguettes voir ce qui m'inquiète. Aussitôt dit, aussitôt fait. Fait. Irimé est déjà là. Dis-moi donc, cher enfant, ce qui s'y bat te pose du tracas. Madalena l'entraîne, lui montre les champs, les animaux, les fleurs, lui explique qu'elle ne sait pas pourquoi et ne comprend pas comment. Irimé regarde, observe, réfléchit. Certes, il y a un souci. Elle s'accroupit devant les fleurs et les caresse. Elle se serre contre les troncs d'arbres et les écoute. Elle flatte les museaux de quelques chiens et les sent. Ils manquent tous de chaleur. Ils tremblent, ils ont froid, ils ont besoin de plus de soleil. Et d'un seul mouvement, Irimé et Madalena lèvent leur nez vers le ciel et cherchent l'astre solaire qui d'ordinaire rayonne de mille feux. Mais oui, un gros nuage gris cache l'éclat du soleil. Madalena frissonne. Irimé sourit. Elle va s'en occuper de ce gros flocon grisé qui s'est installé sur le pays des merlinguettes. En quelques coups d'aile, elle le rejoint. Irimé le touche de sa baguette. Elle le rend plus léger. Il devient blanc, vaporeux
et va retrouver ses cousins qui logent au fond de la vallée. Ici, au pays des merlinguettes, tout le monde a besoin du soleil, de sa chaleur, de ses rayons. Le nuage a bien compris. Irimé le remercie. Le soleil réapparaît, plus lumineux que jamais. Merci, Irimé. Maintenant, de nouveau, au pays des merlinguettes, les fleurs sont immenses, multicolores, envahissantes, odorantes, superbes. Les arbres donnent des fruits pulpeux, gorgés de jus délicieux, de nectar succulent, un vrai régal. Vraiment, au pays des merlinguettes, il y a des animaux tout partout, des grands, des marrons, des noirs, des bleus, des blancs, des petits, des poilus, des touffus, des minuscules, des gentils, des tendres, des grognons, des volants. La vie est redevenue un paradis au pays des merlinguettes. Et ses habitants sont les plus heureux du monde. Fin de l'histoire. Douce nuit les petits.